Кӑрлач уйӑхӗ хӗллехи спорт вӑййисемпе пуян. Кашни район-хулара кунсерен тӗрлӗ ӑмӑрту иртет. Нумайӑшне паллӑ ентешӗсене халалласа йӗркелеҫҫӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнче те йӑлана кӗнӗ тупӑшусем ҫулсерен пӗлтерӗшне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи йывӑр атлетика ӑмӑртӑвне пуҫарса янӑ Николай Малькова халалланӑ тупӑшу яланах Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе пӗр килет. Турнира Николай Матвеевич пурӑннӑ чухнех 90-мӗш ҫулсенче йӗркелесе янӑ. Чӑваш АССРӗн малтанхи чемпионӗсенчен пӗри тата рекордсменӗ ҫамрӑксене спорта явӑҫтарас тесе нумай тӑрӑшнӑ. Ырӑ ӗҫе халӗ Елчӗкри ҫамрӑксен фончӗ пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл хӗрӗхе яхӑн спортсмена пухрӗ. Районта йывӑр атлетика аван аталанать. Хӗрсем те, каччӑсем те сахал мар ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ, республика шайӗнче палӑраҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ачасене хавхалантарни паха. Тупӑшура ҫӗнтерекенсене медаль-грамота тата укҫа параҫҫӗ. Лащ Таяпасем вара иккӗмӗш ҫул «Сывӑ наци» ятпа акци йӗркелеҫҫӗ. Ятарлӑ значок та хатӗрленӗ вӗсем. Ҫитӗнекен ӑрӑва аслисенчен тӗслӗх илсе паттӑр пулма хӑнӑхтараҫҫӗ. Ялта вуннӑмӗш хут Иван Павлов ячӗпе кӗрешекенсен турнирӗ иртрӗ. Кӑҫалхи ҫул ҫичӗ команда килсе 70 яхӑн участник пуҫтарӑннӑ кунта. Ҫамрӑксем питӗ кӑмӑллӑ, илемлӗ кӗрешеҫҫӗ, лайӑх кӗрешеҫҫӗ. Пирӗн ӗнтӗ ҫамрӑксене пӗр-пӗринпе тӗл пултармалла, калаҫтармалла. Лащ Таяпара пурӑннӑ Иван Павлов хӑй вӑхӑтӗнче кӗрешме юратакан ҫамрӑксене Мускава та илсе ҫӳренӗ. Ялти спорт залне юсама, ӑна тӗрлӗ инвентарьпе пуянлатма пулӑшнӑ. Ҫамрӑксенче спорт пуласлӑхне курас тесе чунне панӑ. Унӑн пуҫарӑвне асра тытса ку тӑрӑхра халӗ ытти спорт енӗсене те ӑнӑҫлӑ аталантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Петр Никифоров, Иван Макеев.